Nuhai lam sugani ketal blogo tabo khe wan logini blog khairo homani 26 January palaimani keno rosoya sak naitongdi baithok jora naithok jagan hina kha khlaio ke jodi naithok jagan ke like didi tei comment khaidi borok tabo prayer khlaimani naidi busuk naithoto gihimi phailika ke angkhe naina musuko waisa pono bunukya kho ang je mobile mamang se nukhudo real nukya khangam terok naina musungo kesini yangole sungya angke ba nukya ta amkhan logini blog khairo homani jengke o jaga sangta bong naidom